Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Atapoka president vitu basiriri abitama votera takachikwiza takatena china September Yehova dangireni apasani vingeru kuti Yehova vakawe na mzimu wa kutemandu wao muzina Yesu Kristo Yehova atendezeni kuzisinga bolozi na yekezi na kupoteza wose vaje ngongona jegawa mzina Yesu Kristo ndera amen. Ziko mbili kwa kwamba ndikutokoza ninose chifukwa chondilandira kuno kumsuzu. Mulungu akudaliseni. Pano ndipanse umenda nenera ndifuna kuti magari moto alipele kutoka kapena kupita ena vijira kuchipatala ndiye tisakhalise pano mau ofunika mkuze ndionena kuti Amalawi tiye tikale anthu okonda na wina jinzake obirizana chifukwa chake nchonera kuti ife tonse amene tili muno ndife ana a Mulungu. Kuchita zinthu chifukwa chatuwakwiya si bwino. Ndikuwuzeni kuna kuti dziko lino litheka silikhala losauka mpaka na kale. Ngati munthu amene ali state vice president amene tili mboma amene tikusuzumira ndikuona asakopyeza ni munthu asakulane ni chikhulupiriro chiyembekezo dziko lino Mulungu sala temberere iya dziko lino ngati kumene lili kuonera mbuyo akukuvuta akupangisa kiwina iyayi munthu Iko lino lisika amelanga sisi ndani ibuya ndineyo iko lino ndirati wina sakunamizeni muntu ukangomulanga chiyembekezo owakudwa ngati alita chiyembekezo basi amapanga give up. Don't give up on your country. Dziko lino litheka. Muno chimene chikuchitika nacho amene afuna kulowa mboma amene ali mboma ndine amene muzifunsafunso uyu ndani uyu muni zaidi uyu ndani chingakale Yesu anafunsa ophunzira ake kodi anthu amati ine ndendani mayankho anaperekedwa ambirimbiri koma atanena kuti ndinu Khristu anena kuti mawu amene wowo wakuza ndi mzimu mafunso amene ife tichifunsa abwera uyu ndikulowa mboma ukulowa mboma iweyo ndiwe ndani ndiye kutikambiana kuti uyu ndi ndani. Ikakale pa Genesis 27 ukayang'ane Isaka anafuta mwana wake
Yakobo. Mwana wanga ndiwe ndani? Anati ndine Esau. Koma na Esau? Anati ndani kodi? Yakobo. Mwa unatuena. Ingale Yakobo yo anabala zobala za ndani kodi? Koma kopita kwa mambo yake anati ni ndani? Amati ndi Esau wabala zobala za Esau iyali ndani kodi? Mwa una Yakobo ambili abala zobala za Esau wakubwera. Alilero ndine ndani kodi? Mauo ya Yakobo. Mabala zo ndani kodi? Iwe ndani. Every team and check, everybody is just coming. In a mama. Iwe ndani iwe. Amai katika sigana ama kutafuti nani? Those questions mapuso ameneo ama kuna kuti uyambe kumukumba mvuyo mumuziwe mukakwatirana ukwatana kwadi usate lero boma lineneli ina boma Sipatana kuti pakali pano aliyesa kalengero anayi kitambuyo mu afuna kalengero kimena kifuna lero azikazao kakaidi mulana Amalawi akufuna njendere iwe ndiwe ndani kufusa aliyesa akabwera ask these questions mukakala manyumamo kodi amabweraja amati akuwa mboma ndi ndani kodi masiku osewaja anali kuti lero njala ikupeteka wanu lero angakukutika chimozi pamene ndimasanzira president kuti ndikukwera kuno nauza president kuti ndikupita kumeneko kufuzu mawa sindiri mjauni mu ndiri mizi you find mizi ndikamawanzi nyumba muja ndinapeza pena pake mzimai ndi mwana wake ali awiri mwana wagona mai amalira ndikukuza nizi nkati munali mweine mai ni mwana wake wa polisi ndi mulungu wakumwamba ndikamufusa mai yo ananena kuti pakali panopa ndilibe chilichonse chanzeru ndi chani ndibwere panopo magali moto ambiri ndalama zili mthumba ndizikuuza ninu boma limeneli kena kwa magali moto gibiri yapita ndikuti muzifusa fuso kodi uyu ni ndani muntu wina abwere kunyumba panu asiti koma aneba wanu walicha kudya inusimu kudya aneba wanu walicha kudya inusimu kudya iyeyo ntumbamo muli ntochi muli ndrama kenda kwa kunyamuka nkupapita iyeyo ndi wabu inokosa nebayo sepana mugani za amena kumabwera ine bama makwani moto kunoduko muje wafusa warwa mizimu kufuka ndani osatuka una antu chonchi kumaona magoti ni chimo pamaso pa Mungu sana lenge magoti analenga antu Mungu akakupangira nizabu ino pochokoza mmakavota ndinene mawawa onena kuti ine ndikusandalala kwambiri kuti anthu ena panasana bwere pa chamvula namba anthu ambiri onse amene mukuona amene akulandira t-shirt nsanu sindikupereka sindikulola kuti ziperekedwe kwa munthu wa moralo osalembesa ayi asikomera vanhu mabana omwewo sikulovota mapromopere mutimbe mawawa zipani zina
zili anthu ambiri ovala mainfomu ena opanda amoralo akabwera koma ndiye mzuzu yalankhula apita kulilongo apita kusika yalankhula apita kumulando yalankhula. Kodi amene alankhula amene abwerawo ndi angati amene ali apo, ndi angati amene alembesa, ndi angati akakuvotere? Ndikunena izi kunena kuti siku likakwana lousa mavoti ambiri azizavuta asamabwera apilipili silingaluze ungaluze ndi angati anali ako. Iwe ndiwe nani iweyo? Ineyo ndikunyadira ndikutokoza Mulungu kuti kumpoto ndili bwino, pakati ndili bwino, kumwera ndili bwino, kumgogo ndili bwino, konse kumene ndili bwino. Kumene tikalowere ifeyo nthawi yachisankho tikayamba kampeni ndizakuwuzani, koma pakali pano timati follow the leader, sichoncho? Kodi leader akamapita uku inu mungamapita uku? Nkhani ndionena kuti mziko muno tikondane wina ndi mzake. Ena akamati tukwana ineyo pa social media kaya misonkhano mwawo 1 kumakhululukira chifukwa zinthu ndizopita, zinthuzi zandale mwina amapsya mtima monga anzanga ena mwina kulipsira mtima. Ineyo mu UTM sinathawemo, ndinachita kuchosedwa. Chimumana ichi anachita kudani kodi kundichosa, koma ndinawuza kuti musandichose muvulala. Ayi anandichosa. Akata sandichose anthu awa muli apa mutavala za UTM, koma lero mayunjika kucha chifukwa cha ine ngati ayi odia zake aliyense akamadia zake sama kandi mwandu odia zake. Ineyo pano ndikufunyanisa bwino tikumana mizimu vuto ndikhala tsiku limodzi chifukwa ndatumidwa ntchito zina, koma chisunge bata ndi mtendere. Kampeni ikagundika ndiye ndikukuwuzani, ndizakuwuzani kuti koma mukumva mawu auyu mukwamva inu mawu ndi ayakobo ndi aesau kuti makodi mawu ndi ayakobo kapena aesau. Ambiri akuvala za Esau koma akalankhula uyo ndi ndani kodi? Yakobo. Ambiri akubwera boma limeneli magali kutoka tutuwiri akumapita chimusiya chimanga. Ayi kulankhula ndikosa vuta koma kutani kodi kuchita. Ine ndikuwuzeni pano mwakuwuza chilungamo chingakhala nditaziwa kulina kuti mavoti ali mkucha ndi mwalira ngati lero zimene tikuchitazi ndizichitabe. Chifukwa chani? Siku loopsa sina chisankhotu, siku loopsa zimene Mulungu azakuweruze iwe mwachita bwanji ndi anthu amene munali nawo. Ndiye ine usandiwuza kuti nthawi yatatu nthawi yata kwa Mulungu siku limodzi ndi chaka ndi siku. Osasewera ndi Mulungu. Musunge bata ndi mtendere, musunge bata ndi mtendere. Tikhale amalawi achiyembekezo, ziko lisintha. Wina akatukwana kukhululukira, ena kulimbana ndi salu palikasu salu. Zimenezo ine ndikakhale pano mene ndilili ndikati ndifuna ndiyankhe za nsalu yanga ine. Inu munthu wanzeru zake abwere pano azikati ine ndili pano ndifuna ndiyankhe mayi akuti za nsalu yanga. Ndikuthandizani inuyo? Chimene chakuthandizeni ndikakumana nanu umuziko olo pamene takumane ena mati lero tija bwino chakunenesanicho mukundiziwa. Sopano ndimalize chonchi aliyense amene ali pano ndikupempheni
muda bwa kuti ndikupempha chifukwa chani tiye tizikapemphera aliyense azipemphera chifukwa chonena kuti pali zina zimene zikuchitika m'malingo nokumati kodi awa uzimu wawo uli kuti akufasa kumangotenga nkhani zoopsa zolaula kunamizira anthu ena atafuna apeze voti chikumbumtima chili kuti tizipemphera kuti tikali ndiyani kodi ndi chikumbumtima nonse ambuye akudaliseni muyende bwino nthawi ya msonkhano tipanga msonkhano pano tisika galimoto tiyende limodzi tikabwererapo Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.